vigne. Près de chez nous croît une vigne qui ne produit pas grand raisin, dont le vert feuillage s'aligne et tremble au long du toit voisin. Son pied tort est de belle taille, car le vigneron besogneux chaque automne les monts détaille et la soigne comme ses yeux. Ses souffles et solides vrilles s'accrochent fermement au mur, pareil à des mains viriles, aux muscles résistants et sûrs. Les grives souvent la visitent quand vient septembre. Avec lenteur, elle se faufile, hésite et pique le grain tentateur. Et puis, elles font la grimace, car tout leur manège fut vain. Ce fruit acide et coriace ne donnera jamais de vin. Et renonçant à l'espérance, elle s'envole en sifflant. Cette vigne de tempérance, dont le jus n'a rien de troublant. Elles ne comprennent pas l'homme, qui l'aime et la garde avec soin, et fait, à son ombre, un bon somme, quand son corps en sent le besoin. Étant belle, elle est donc utile. À des oiseaux, dites cela, la raison leur semble futile, si la pâture n'est pas là. Rien qu'à voir bouger le feuillage, innombrable et mélodieux, je pense à quelque humble village, plein d'arbres, de pigeons, de vieux. Et je vois, derrière l'église, dont le lierre a caché le bois, le sacristain à tête grise, arrosant ses choux et ses pois. Rêve freiné du vent qui passe, dans la vigne de mon voisin, je lui dois de franchir l'espace, qu'elle ait ou n'ait pas de raisin. Je respecte l'homme qui plante autour de lui de la beauté, qui, d'une serpe vigilante, ôte tout ce qu'il faut ôter. Pour que longtemps la force dure dans les rameaux qu'endort l'hiver, et qu'une nouvelle verdure naisse toujours du même vert.